السلام عليكم. مرحبا بالناس الساعة البروميير اني بكالوريا. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشرحوا ونعطيو لا كومبريهنسيون ديريكت من لو بروميير شابيتر حتى الشابيتر 15. جو فيغ هاد لو ريكاب بالنسبة للناس اللي كانوا تلفوا شوية وسط لاني واللي ما مثلا مسمحش ليه الظروف انه يكون معانا لا في لي كور لا في سميتو لا في اي حصه ملي كنا دوزناهم لسوا ما كانش كيكون معانا في لي ديمونش. دونك ان شاء الله غنحاول انني نعاود من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 15. دونك جو في كومونسي. واحد القضيه بعدا قبل ما نبدا كونسيرنون لي جون اللي ديجا فاهمين داكشي يصبروا معانا حيت عاودت معاهم من ديك المره اللي فاتت اخر سيونس من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 10. دونك دابا غادي نبقى هادي كما كنقولوا من 1 حتى ل 15. واللي ما سمعش شي حاجه ولا مشات ليه شي حاجه باغ اكزومبل يتسنى حتى يسالي لو لايف ياك ولا يخلي ليا كيسيون باش نرجع معاه ونهضر معاه. وحاجه واحده اخرى راه من الشابيتر 1 حتى الشابيتر 15 داكشي هو اللي غادي يكون في هاد لا فيديو. ومشى لك مسات لك شي حاجه ما تفكرتيهاش تلفتي على شي حاجه حتى يسالي لو لايف ورجع غنخلي اونغيستري ان شاء الله. Donc, je vais commencer. Premier chapitre. Depuis 5 semaines, un jeune prisonnier vit constamment avec l'idée de la mort. Il est doublement enfermé. Physiquement, il est captif dans des cellules à bicêtre. Moralement, il est prisonnier d'une seule idée, condamné à mort. Il se trouve dans l'impossibilité de penser à autre chose. Ce qui fait. Dans ce premier chapitre, on a parlé de quoi? On a parlé d'un ellipse, ou bien d'un flashback, ou bien d'une histoire à media res. Donc, ça veut dire quoi en media res? C'est une histoire qui se débute au milieu. يعني أي histoire أي قصة كتبدا من الوسط ديالها كنسميوها in media res. ou bien عندنا هنا un flashback de Victor Hugo. Donc, Victor Hugo, qu'est-ce qu'il a fait? Dans ces 5 premiers chapitres, dans le dernier jour d'un condamné, elle a fait un petit récap. Donc, عاود فكرنا في كاع les choses qui sont déjà passées dans l'histoire. يعني أي حاجة فاتت حاول أنه يوضح لينا ويبين لينا la succession de les actions فيها. غير هو البروبليم لو سول بروبليم اللي كنا أنه ما عطاناش داكشي كما كنقولوا bien détaillé et bien organisé في les 5 premiers chapitres. Donc, nous avons le premier chapitre. Donc, j'ai déjà dit depuis 5 semaines. Donc, j'ai 5 semaines. Alors que, dans l'histoire, on parle de 6 semaines. Ou bien le séjour du condamné dans ce roman-là. Donc, quand il y a 6 semaines. Ou déjà, je dis depuis 5 semaines. Il y en a déjà fait 5 semaines. Moi, je vais une seule semaine. Donc, on parle de qui par exemple dans cette histoire? Un jeune prisonnier, ou bien on dit un condamné, donc qui est anonyme. Donc un jeune prisonnier, ou bien un condamné, qui vit constamment avec l'idée de la mort. Donc il a une idée de la mort dans sa tête. Donc il est doublement enfermé. Physiquement, ça veut dire le corps dialogue, ou bien كما كنقول حنا en arabe الجسد ديالو il est captif dans une seule idée, ou bien il est captif dans une seule cellule à bicêtre. Donc, avec la cellule اللي عندنا في bicêtre, donc il est captif le prisonnier هذا فيها. Donc physiquement لقيناه في bicêtre. Moralement, il est prisonnier dans une seule idée qui est la condamnation à mort. Donc العقل ديالو فاش بغى يبقى في حاجه وحده اللي هي انه غادي يعدموه. Et on a parlé et on a bien détaillé في les dernières séances qu'on a le mot condamnation ou bien كما كنقولوا condamné. Lorsqu'on parle d'un condamné كنقولوا محكوم حيت شحال من واحد كيمشي غلط وقلتها وعاودتها فوق ما كيشوف condamné كيسحب condamné ou bien la condamnation راه هي الاعدام. Non, être condamné ou bien la condamnation, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on a une personne qui a un procès, qui a un verdict. Donc, شي واحد اللي محكوم عليه. Donc, condamné à mort.
Donc محكوم عليه بإيش؟ بالموت. Il se trouve dans l'impossibilité de penser à autre chose. Donc ما يقدرش يفكر في شي حاجة أخرى من غير la condamnation à mort. Donc le premier chapitre grosso modo ou bien son résumé donc est bien déterminé fait كيما كنقولوا des choses اللي هما simples. Donc on a parlé d'un ellipse de Victor Hugo ou bien in media res. Donc in media res donc une histoire اللي كتبدا من الوسط ديالها. دونك باش نفهموها كنا كوم اون سيري بحال مثلا غتفرج في واحد المسلسل اشنو غادي تلقى انهم داروا لينا واحد البارتي بروميير في ديك ليبيزود اللي كتكون وسط دي سونتين ديبيزود يجيو تيعطيونا الريكاب ديال داكشي كامل اللي فات ونفس لا شوز اللي دارت عندنا هنا في لو ديرني جور تاع كونداني. دونك قلنا قراو معايا دوبوي 5 سيمين يعني داز ديجا 5 سيمين بقات لينا اون سول. En plus de ça, on parle d'un condamné à mort qui est anonyme. Finalement, la captivité du condamné, qui est physiquement et moralement. Donc physiquement, il est captif dans une cellule à bicêtre. Comme اليوم مسدود عليه في واحد الزنزانة في بيسيتر يعني سميت لا بريزون اللي فيها. Moralement, avec l'idée de la mort يعني كيفكر كيما كنقولوا وبقى حابس واحد الفكرة وحدة اللي هي la condamnation à mort. Donc on passe chapitre 2. Donc, de sa cellule, le narrateur se souvient de son procès et de sa condamnation à mort. Il relate les circonstances de son procès et sa réaction au verdict fatal. Donc, il est dans sa cellule. Donc, هنا فين كاين le problème. Donc, هنا فين غيبان le flashback. Donc, هنا on doit bien كما كنقول organiser les choses في la tête ديالنا. Alors que les choses ne sont pas très organisées fait de la partie le roman. Donc عطينا de sa cellule بحال هو كيف لا سيلول ديالو. ولكن شنو قلنا تخيلوا بحال كتفرجوا في شي سيري وحدنا في هذا لو ديبي ديالها كيديروا واحد الفلاش باك يعني حتى من دوك الافكار اللي غيعطيونا ولا الاحداث اللي دازوا دونك لي زاكسيون سون ديجا اشوفي فاتوا. ولكن فاش غيبغيو يفكرونا فيهم ما فكروناش فيهم اون ديتاي وكيما قلنا وداكشي بيان ستركتوري وبيان اورغانيزي عطاونا فكره سابقه فكره. دونك نكمل. دونك قلنا le narrateur se souvient de son procès et de sa condamnation à mort. Donc كيتفكر لو بروسي ديالو كي دي بروسي دي condamnation. دونك هنا la crime ou bien le crime commis par le condamné, ça a été quoi? Donc non, ça a été un crime de sang. Mais ما عطيناش la précision وما قلناش بأنه واش il est coupable ولا il est innocent. واش هو كما كنقولوا فعلا مجرم ولا هو بريء يعني ماشي هو اللي دار هذاك لا شوز. دونك هنا خلينا فيكتور هيغو لي شوز كما كنقولوا اوفرت باش نبقاو حنايا on pense et on dit ou bien on donne une réaction les choses. Il relate les circonstances de son procès et sa réaction au verdict fatal. يعني هنا غيبدا انه يقاد دوك الاحداث ودوك الملابسات كاملين les circonstances de le procès ديالو avec quoi avec le verdict fatal. Donc زدنا le mot verdict. Donc قلنا soit condamnation ou bien verdict. Donc شنو الفيرديكت؟ ça veut dire quoi un verdict? verdict هو الحكم. دونك ان فيرديكت فاتال يعني ان فيرديكت غيسالي بشي حاجه اللي هي صعيبه بزاف اللي هي لا مور. دونك سوا نقدروا نقولوا كونداني ا مور ou bien la condamnation à mort ولا نقدروا نقولوا ان فيرديكت فاتال. on parle de la même chose. كنا دويناش على لا بين كابيتال حتى هي نقدروا نقولوا غنشوفوها ان شاء الله في شابيتر 6. دونك هنا grosso modo باش نخرجوا في هذا الشابيتر 2 la pensée du condamné à la mort. Donc il pense à la condamnation à mort. Donc هنا بدا كيفكر في ديك la condamnation à mort. Donc هنا directement on passe chapitre 3. Le condamné semble accepter ce verdict. Donc chapitre 2 il pense. Chapitre 3 il accepte. Donc il a accepté le verdict. يعني تقبل هذاك الحكم ديالو. Il ne regrette pas trop de choses dans cette vie où tous les hommes sont des condamnés en sursis. هو كيقول بانه ما ندمش على شي حاجه في هذا العالم اللي عايش فيه بيان في هذه الحياه اللي عنده. وزيد عليها انه
tous les hommes, il a dit, tous les hommes sont des condamnés en sursis. Donc, أي واحد غادي يموت، أي واحد غادي يموت بالتسلسل، ما متيش اليوم غتموت غدا. Donc les gens, tous les hommes vont mourir كما كنقولوا enfin, mais personne ne sait la place ou bien le temps, bien la manière dont il va par exemple mourir. Peu importe ce qui lui arrive. بحال اللي دوينا عليها دابا كيما بغى يوقع ليه. Donc 3, il accepte le verdict. Donc, dans le premier chapitre, on a parlé d'un ellipse de Victor Hugo. Donc, une histoire, une médiaresse, le milieu d'Iala. Donc, on a depuis 5 semaines. On a le résumé. Donc, le résumé. On passe au chapitre 4. Le condamné est transféré à Bicêtre. Il décrit brièvement cette hideuse prison. Donc, le condamné, qu'est-ce qu'il fait? Donc, qui atteint la description de la prison, ou le condamné transféré à Bicêtre. Donc, il y a le cas total. Donc, je vais dire, le chapitre 1, on parle d'un condamné qui est doublement enfermé, physiquement et moralement. Par la suite, la pensée à son verdict. Chapitre 3, on a trouvé qu'il a accepté le verdict. Chapitre 4, le condamné est transféré à Bicêtre. On va dire la chose est في le début. في الأول فاش يلاه تيعطيونا هاد لي بارتي هادو précisément في le dernier jour d'un condamné. هنا شنو عطاونا على le début. Donc qui a donné هاد les choses? C'est Victor Hugo. Donc Victor Hugo il nous a donné l'histoire sous forme qui m'a compris le début de l'histoire sous forme d'un ellipse ou bien d'un flashback. يعني يحاول يذكرنا في هذوك لي شوز اللي كانوا قبل وحاول انهم عطاهم لينا ولكن ما عطاوش بالترتيب. قلت لكم كيما بحال كتفرج في شي سيري غتتفرج باغ اكزومبل في ليبيزود 29 شنو غادي تلقى انهم كيعطيونا لي شوز اللي دازو قبل ولكن ماشي بالترتيب. الا جينا نشوف كان خاص يكون الشابيتر 4 هو لو برومي ياك غادي يتبعوا لي زوطخ شابيتر نقادوهم نمشيو قلنا شابيتر 4 دونك نمشيو من ورا الشابيتر 5 عاد نمشيو للشابيتر 2 عاد 3 عاد لو بروميي شابيتر ولكن هاد لي شوز ما داروش بهاد لا سكسيسيون ولا ريزون كتبقى ديما عند Victor Hugo. Donc chapitre 5, le narrateur nous parle de son arrivée à la prison. Il a réussi à améliorer ses conditions de prisonnier grâce à sa docilité à quelques mots de latin. Il nous parle ensuite de l'argot pratiqué en prison. Donc maintenant, le narrateur il nous parle de son arrivée à la prison. Il nous sort de la prison. Donc il a dit ma baqin fash. Baqin fait l'ellipse de Victor Hugo, donc le flashback premier. Donc il y a le chapitre 1, c'est le chapitre 5. L'analyse d'hier. Il a réussi à améliorer ses conditions de prisonnier grâce à sa docilité. يعني يقدر أنه يحسن من les conditions ديالو أنه يتعايش مع هذوك les prisonniers. Ça a été grâce à quoi? Ça a été grâce à sa docilité. Donc كما قلنا كان ظريف et à quelques mots de latin. وحتى واحد الكلمات باللاتينية كيقولهم دونك خلاتو أنه يتعايش مع هذوك les gens اللي كاين عندنا في البريزون. Donc avec les prisonniers qui pratiquent déjà l'argot qui double le langage qui est pratiqué dans les prisons et l'argot. Donc il nous parle ensuite de l'argot pratiqué en prison et الكلام ou bien اللغة اللي كيهضروا بها في الحبس. حتى لهنايا نكونوا سالينا l'ellipse ou bien le flashback premier de Victor Hugo qui est le chapitre 1 le chapitre 5. Par la suite, on passe au chapitre 6, dans un monologue intérieur. Donc le narrateur, il parle à lui-même, donc il dit Maras. Un monologue intérieur, c'est lorsqu'on trouve dans une histoire un personnage qui parle à lui-même. Donc il lui Donc le prisonnier nous dévoile sa décision de se mettre à écrire. Donc il va se mettre à écrire. À écrire quoi? À écrire un journal intime. Il غادي يكتب لنا واحد اليوميات ديالو ياك وهاد اليوميات هادو اللي غادي يكونوا publiés par Victor Hugo par la suite. D'abord
pour lui-même, pour se distraire et oublier ses angoisses. يعني يكون عندنا la cause de l'écriture يكون عندنا deux. Premièrement, c'est pour lui-même. يعني غيكتب على قبل راسو. يعني pour se distraire باش يهرب ويحيد من دوك les problèmes et oublier ses angoisses. وينسى كما كنقولوا كاع هذوك المغصات اللي كانوا في الحياة ديالو يحيدهم. Ensuite, pour ceux qui jugent pour que leurs mains soient moins légères quand il s'agit de condamner à quelqu'un à mort. Donc, la deuxième cause pour laquelle il a pris la décision d'écrire, كان على قبل les juges، يعني على قبل الحكام، على قبل القضاة، باش ان اليد ديالهم تكون رحيمه واحد شويه على باش فاش الوقت اللي بغاو يحكموا على الناس بالموت. C'est sa contribution à lui pour abolir la peine capitale. وهذا كما كنا دوينا في الكلاس قلنا un roman à thèse. Donc le genre ديال هذا الرومان هذا وقلنا لا thèse défendue الا بقيتو عاقلين الناس اللي حفظوا وتقاتلوا في لي ديمونش راه on a parlé dans une fiche de lecture que la thèse défendue ça a été quoi? L'abolition de la peine de mort. قلنا سواء كنسميو la peine de mort, la peine capitale, la condamnation à mort ou bien le verdict fatal. دوك كاملين تسميات بالنسبه للاعدام. دونك هنا عاوتاني grosso modo concernant le chapitre 6 شنو لقينا؟ donc la décision d'écriture ياك اللي تخادت dans un monologue intérieur اللي تخادت هو انه كيدوي غير مع راسو. donc pourquoi il a écrit les choses? Ça a été quoi la cause? c'est pour lui-même et pour les autres. وكي sont les autres هادو هما les juges هما الحكام على قبل راسو pour lui-même pour se distraire et oublier ses angoisses. Et ensuite pour les juges, donc pour que leurs mains soient moins légères. ختمنا كامل هذا الشيء هذا قلنا لا كونتريبيسيون ديالو يعني هو التدخل ديالو اللي دار وعاون باش انه تحيد هاد لا بين كابيتال. abolir ça veut dire supprimer. Chapitre 7. Le narrateur se demande quel intérêt peut-il tirer en sauvant d'autres têtes alors qu'il ne peut sauver la sienne. Donc c'est quoi l'intérêt de l'écriture? Donc il pense encore une fois, mais maintenant il pense à quoi? Il pense à l'intérêt de l'écriture. Yani, pourquoi il va écrire? Pour sauver, premièrement pour se distraire, oublier ses angoisses. Donc il y en a qui بان لي انه غادي يعشق وحدين اخرين وغينسى وما عتقش راسو هو في هذيك الحين. Donc chapitre 2 il a رجعنا ليه on a trouvé la pensée à la mort ou bien la pensée au verdict fatal. Chapitre 3 شنو لقينا؟ il a accepté le verdict fatal. نمشيو دابا chapitre 6 قلنا il se met à écrire. Donc خدا la décision pour écrire, pour écrire son journal intime. Chapitre 7, il pense à l'utilité de cette écriture-là. يعني كيشوف واش انه هذا الشيء نافعو ولا ما غاديش ينفعو هو بعدا. دونك جا هذاك un peu de doute يعني بدا كيدخلو الشك. Donc chapitre 8, le condamné compte le temps qui lui reste à vivre. Donc هنا عندنا un compte à rebours كما فايت لينا قلنا. Le compte à rebours قلنا واحد العد العكسي. يعني هنا غيبدا يحسب الوقت ديالو من بعد ما بدا كيفكر في ليتيليتي ديال ليكريتور. في شابيتر 7 هنا غيبدا يحسب الوقت ديالو. دونك كيس كيل ا دي 6 semaines dont il a déjà passé 5 ou même 6. donc 6 semaines 12 ans قلنا dont il a déjà passé 5 يعني في 12 5 ou même 6 اللي هو ديجا دخل كما كنقول في لا ديرنيير سيمين. ولا ديرنيير سيمين قلنا منين كتبدا لينا؟ كتبدا لنا من البروميير شابيتر حتى الشابيتر 49 من A حتى 49 هي لا ديرنيير سيمين. il ne lui reste presque rien يعني ما بقات ليه حتى شي حاجه ما بقاش ليه الوقت بزاف. دونك هنا كيفكر انه il faut se débarrasser من هاد لا كونداناسيون وهاد لي بريزون وهاد الروينه كامل. chapitre 9, notre prisonnier vient de faire son testament. donc بحال قلنا غيشهد في شي حاجه دونك غادي يعترف لينا بشي حاجه. دونك هاد الاعتراف ديالو شنو غادي يكون فيه؟ il pense aux personnes qui laisse derrière lui. دونك هنا اعترف بانه يلاه قال لنا دابا في سميتو في لي شابيتر ديرنيي
il ne regrette rien dans la vie, ou هذا في chapitre 3 دولين على les choses كاملين lorsqu'il a accepté le verdict. Mais هنا في chapitre 9, donc il regrette des choses et il a fait son testament. Il n'est pas fait بشي حاجة. Donc il pense aux personnes qui laisse derrière lui, sa mère, sa femme et sa petite fille. Donc la maman, une femme un peu âgée qui a 64 ans, sa femme, on n'a aucune information sur elle, sa petite fille, la petite fille Marie qui a 3 ans, elle a 3 ans. Donc هادو خلاو لينا كيما كنقولوا 3 femmes dans sa vie باش هاد les choses هادو nous touchent le cœur يقسنا شويه في القلب ديالنا ونحسوا بهاد le condamné à mort. C'est pour cette dernière qu'il s'inquiète le plus. Donc il pense de plus en plus à sa fille ou bien à sa petite fille. هنا كان عندنا 3 pensées. La première pensée كانت عندنا في le début في chapitre 2. Il pense au verdict. Donc il رجعنا غادي نلقاوه هنا. Donc se souvient, donc il pense à sa condamnation à mort ou bien verdict fatal. يعني كان كيفكر فاش في le verdict. Donc par la suite la pensée اللي غادي دوز كيما كنقولوا l'utilité de l'écriture اللي كانت عندنا في chapitre 7. Donc l'intérêt, donc il pense à l'intérêt ou bien l'utilité de l'écriture. يعني يبدا يفكر يعني pourquoi il va sauver d'autres têtes alors que il ne peut pas sauver la sienne qui est dans chapitre 7. Chapitre 9, donc il pense à qui? Il pense à sa femme. Donc chapitre 7, il pense à sa femme. Donc maintenant on passe le chapitre 10. Le condamné nous décrit son cachot qui n'a même pas de fenêtre. Donc un cachot. Donc un cachot c'est une cellule qui n'a pas de fenêtre. حتى تكونوا جالسين من بعد لو لايف عاود تفرج خد ان سيلو ونوطي عندك هاد لي شوز هادو. كاشو دير قدامها est égal cellule, une cellule qui n'a pas de fenêtre. Donc un cachot هي واحد لا سيلول يعني واحد الزنزانه اللي ما عندهاش شراجم ديالها. دونك اون ارغو يعني باللغه ديال الحبس شنو كنسميوها كاشو. Il décrit aussi le long corridor. Un corridor, c'est la même chose. La ligne que corridor est égal couloir. Donc corridor, couloir. Donc en argot, bien le langage pratiqué dans le prison, on appelle un couloir un corridor. Qui est allongé par des cachots. Donc un couloir, un corridor طويل قدامك longé par des cachots. يعني غنلقاو فيه مطرامين فيه لي كاشو. يعني كاين هنايا كاشو على اليمين كاشو على لا غوش وهذا هكا. هنا réservé aux forçats. Donc la même chose كيما كتبتي استغفر الله كيما كتبتي كاشو كيما كتبتي corridor. On va écrire maintenant forçats. Donc ça veut dire quoi les forçats? Les forçats ce sont des prisonniers. Déjà on a des prisonniers les travaux forcés. Donc des prisonniers condamnés à faire des travaux forcés ou bien des travaux pénibles. يعني غادي يديروا دوك الاعمال الشاقه. هادشي باش محكوم عليهم وفي لا بريزون كيعيطوا لهم les forçats. Alors que les 3 premiers cabanons on غادي تزادنا un autre mot اللي هو cabanon. cabanon حتى هي la même chose. تاخذ الورقه وتكتب cabanon يدير تيغال تكتب cellule avec fenêtre. Cellules avec fenêtre. Il y a des cellules qui ont des fenêtres. شنو كيسميوهم هما؟ كيسميوهم des cabanes. ما حيت مرتاحين فيهم هادو فيهم bien كيكونوا bien aérés وهداك الشيء. Ils sont réservés aux condamnés à la peine capitale. Donc شكون اللي كيحطوا فيهم هذوك لي كابانو les condamnés à mort. Donc هنا نكونوا سالينا chapitre 10 pour passer au chapitre 11. Donc pour passer sa longue nuit. دونك كنعرفوا حنا لي نوي بحال باغ اكزومبل حنا دابا في الحجر الصحي وهذا كنلقاو راسنا اننا كوم دي بريزوني. دابا ايماجينو ما عندك لا بي سي ما عندك لا تليفون سون انترنت tu n'as rien وما تقدرش تخرج ياك. سكي في هاد لي شوز هادو شنو غادي يعطيوك كيما كنقولوا واحد لا نوي اللي كتبدا باغ اكزومبل من 19 من 7 ديال العشيه. دونك من 7 ديال العشيه حتى للصباح
Donc tu n'as rien à faire. Donc, كما كنشوفوا نتوما, par exemple, دابا في Facebook, donc les gens ils commencent à compter même les fleurs اللي كاين عندهم في الجسد ديالهم, يعني في طلامطهم في ديورهم, هذا كيبداو يحسبوا شي حوايج اللي هما بيزار, يعني هادشي ولا ما كاينش. هذا باش غادي نشوفوا حنايا ان كونداني ا مور qui est dans une cellule où il est seul. Donc il commence à faire des trucs qui m'a dans la vie. Donc il va passer en mur غيمشي كيما كنقولوا الحياط. دونك قلنا pour passer sa longue nuit باش يدوز هذيك لا نوي كامله ديالو, خصو شي حاجه اللي غادو واحد الموين دو ديفيرتيسمون, شي حاجه اللي غادي ترفه عليه. Donc il se lève pour nous décrire les murs de sa cellule plein d'inscriptions. Donc il y a عامرين des inscriptions. Donc بحال قلتي شي واحد كيتقيد comme les inscriptions par exemple اللي غادي يديروا في واحد لو سيت ولا une nouvelle application, كتكتب كيما كنقولوا لو نون لو برينون لاج كذا كذا كذا, دي inscriptions كانوا données par d'autres prisonniers. Donc on a trace laissée par d'autres prisonniers. L'image de l'échafaud crayonnée sur le mur le perturbe. Donc هنا le mot échafaud ou bien كنقولوا guillotine, la même chose, اللي هو ديك المسقاله هي باش كيقطعوا لي تيت, باش كيقطعوا الريوس. دونك هنا le perturbe, يعني صافي ما خلاتش ليه ديك لا stabilité في لا في ديالو. Donc il pense maintenant encore à la mort, donc il va mourir, donc il va arrêter كيما كنقولوا la description. وفوقاش غادي يكمل, يكمل لينا حتى الشابيتر 12, يعني يحبس في الشابيتر 11 حيت شنو خلعوا. دونك خلعوا هذاك لي شافو اللي كاين كريوني, اللي كان مرسوم في الحيط. دونك هنا غندوزو للشابيتر 12 par la suite. Et on va trouver que le prisonnier reprend sa lecture. Donc, il les inscriptions murales. Donc, il reprend sa lecture des inscriptions murales. Il découvre les noms de criminels qui ont déjà séjourné dans cette triste dans cette triste cellule. Donc, il décrit les murs de la cellule. Donc chapitre 11 et 12 لقينا فيهم la description des cellules. Donc هنا il découvre quoi? Les noms de criminels. Donc واحد المجرمين. Donc on a donné le nom criminel. Donc criminel, même si ما عرفناش هذوك les criminels اللي كانوا قبل واش هما innocents ولا coupables اللي فاتوا دازوا في هاد لا cellule, séjourner dans des cellules, يعني شوف واحد فايت عايش في هذيك la cellule. Et maintenant je passe chapitre 13. Donc chapitre 13, le narrateur personnage se rappelle d'un événement particulier. وقبل حكا ما ندوز لهاد لي شوز هادو نحاول نشوف لي كيسيون بعدا عاد باش ندوز للشابيتر 13. خليو لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير. اجي نشوفو زينب. زينب قالك كتحس براسك في لابريز. شي دابا هذا تحسو بداك الديرني لو كونداني ا مور كيفاش كيعيش سون ديرني جور وداكشي. لا ياسر ياسر وينز حتى تسالي لو لايف وغادي نخليه كيما كنقولوا هنا ما غادي يتمسحش لو لايف ورجع ليه وسميتو ورجع ليه وعاود تصنط وحط لي نوط اللي بغيتي. بلاتي شي مروان شنو انوسون شنو هي كوبابل. ايمن انوسون هي بريء وكوبابل هي مجرم يدير واحد الجرم. ويا ما سمعتش الشابيتر 12 ترجع تقراه.
هي انا حضرت معاك ماشي مشكل عبد الله، حتى ترجع سميتو، حتى ترجع لو لايف. دونك نكمل هاد لي 3 شابيتر اللي بقاو لينا، وغادي نحبسوا السيونس على الشابيتر 15. Donc, chapitre 13, le narrateur personnage se rappelle d'un événement particulier qui a eu lieu il y a quelques jours dans le cours de la prison. Donc, non. On a le spectacle اللي غادي نشوفوه كما كنقولوا من بعد qui concerne les forçats، غنسميوه حنا من بعد le ferrage des forçats. Donc هنا غنبداو ندخلوا لدوطخ مون، هنا غنبداو ندخلوا عاوتاني ان اوتر موند. دونك هاد لي مون غيدوزونا لحويجات جديده علينا. دونك هنا le narrateur il va se rappeler d'un événement، دونك واحد الحدث اللي غادي يوقع في لا بريزون اللي كنا سميناه لو ديبار دي فورسا او بان دو تولون. لو ديبار دي فورسا او بان دو تولون. دونك هنا لو ديبار دي فورسا، لي فورسا اللي هما لي بريزوني اللي غيديروا دوك الاعمال الشاقه. دونك يديروا واحد لو ديبار، يعني غادي يحيدوا، غادي يمشيو من لا بريزون دو بيسيتر بور باسي او بان دو تولون. هاد لو بان دو تولون هي فين غادي يمشيو يديروا دوك الاعمال الشاقه ديالهم. سميتو ديك لا بلاص سميتها بان دو تولون. دونك il nous rapporte cet événement comme un vrai spectacle en 3 actes. يعني غادي عطينا هاد لي زيفينمون ديال هاد الشابيتر 13، حنا عطينا ديجا هاد لو ريزومي هذا غير باش يولي داك الشيء سهل علينا اكثر من بعد ما درنا لي بارتي كاملين في الكلاس. دونك قلنا il nous rapporte cet événement comme un vrai spectacle، يعني عاودينا هاد القصه هادي ولا الاحداث هادو بحال شي سبيكتاكل، بحال غتفرج في شي مسرحيه ولا شي حاجه. قالك اون 3 اكت، يعني قسموا ل 3 اكت. لا فيزيت ميديكال، تصحوا ديك كاين لي فوت دو فراب، لا فيزيت دي جيولي اي لو فيراج. دونك قلنا لا فيزيت ميديكال، لا فيزيت دي جيولي اي لو فيراج. دونك لا فيزيت ميديكال، دونك غادي يجي عندهم لو ميدسان وغيبقاو يقلبوهم، يعني شكون اللي يقلبوا هادوك لي فورسا. لا فيزيت دي جيولي، دونك لي جيولي هما السجانين. دونك هادوك السجانين غادي هما غيديروا لهم انفيزيت باش غادي يديروا لهم لو فيراج من بعد. دونك قلنا اي لو فيراج. سيتير كوا لو فيراج؟ وديجا خاصنا نشرحوا حاجه بحاجه، ديزولي. لي جيولي سو سون لي جون كي برون سوان، الا حطينا اونتر غيومي دي بريزوني، بحال قلتي هما اللي كيتهلاو فيهم، راكم عارفين باش كيتهلاو فيهم. قلنا اي لو فيراج، دونك اش غادي يديروا باش غيتهلاو فيهم بداك لو فيراج. دونك سادير كوا ان فيراج؟ لو فيراج حتى هو ان مو اللي غادي يكون عندنا اون ارغو. لو فيراج هو فاش كتشد شي واحد وكدير ليه المينوط. دونك فاش كتحبس ليه على يديه ولا رجليه، كدير ليه السلسله على يديه ولا رجليه، اش كيتسمى فيراج. والفيراج عندنا من لو مو فير. لو فير هو الحديد. دونك بحال قلتي كيديروا لهم الحديد فين؟ في لي مان ديالهم وفي لي بيي ديالهم. Donc, le chapitre 13, donc on a parlé de quoi? On a parlé d'un départ des forçats au ban de Toulon. باش يمشيو يديروا لك الاعمال الشاقه اللي عليهم. نقسمنا كما لقينا هاد لو شابيتر لا 3 بارتي، اللي هو كان عندنا لا فيزيت ميديكال، يعني غادي يجيو يقلبوهم الطبا. لا فيزيت دي جيولي، غادي يجيو هذوك السجانين غادي يديوهم. اي لو فيراج، دونك باش غيديروا لهم داك الحديد في يديهم ورجليهم داك السلاسل باش غادي يديهم au bain de Toulon. Il nous parle du traitement inhumain réservé à ces condamnés. Donc, كان واحد le traitement واحد التعامل اللي غير إنساني inhumain. Donc, réservé à ces condamnés là. Donc, غاش غيبداو يديروا لهم؟ غادي يبداو يعذبوهم، وداك لو جور كيما عرفنا كانت فيه لا بلوي، غتكون فيه الشتا وهما واقفين كيتسناو لو رول ديالهم بور باسي او ميدسان، وغيبداو يديروا لهم داك الحديد يلصقوهم واحد مع واحد. دونك هاد لو تريتمون كومون il a été inhumain، يعني غير انساني، ريزيرفي ا سي كونداني، هاد المحكوم عليهم. دونك هاد لي فورسا باش كان محكوم عليهم بلي ترافو فورسي، الاعمال الشاقه والاعمال الاجباريه. قلنا à la fin du spectacle il tombe évanoui. دونك من هاد الشيء كامل كيفاش كنتو كتخيلوا لو كونداني il va s'évanouir، بحال ان بتي بيبي، وبحال اللي لقينا
في la boîte à merveille سيدي محمد. à chaque fois كيوقع ان بروبليم il s'évanouit. دابا نعرف شو طاح من عينيكم هاد لو كونداني، كنتو كتخيلوا شي واحد صحيح كبير كيدير، مي هنا كيبغي يبين فيكتور هيغو لينوسونس ديال هاد الكونداني ا مور، انه ما عرف والو، انه il ne peut pas tuer، انه غير شاف هاد لي شوز هادو انه سخف. دونك il tombe évanoui. chapitre 14. quand il revient à lui يعني من يرجع للوعي ديالو il se trouve dans l'infirmerie. دونك يلقى راسو كيما كنقولوا في l'infirmerie. l'infirmerie واحد من الصوصف اللي كاين عندنا في لا بريزون نيت، يعني كاين عندنا في بيسيتر. d'une fenêtre il peut observer les forçats partir tristement sous la pluie au bain de Toulon. يعني غيبقى يطلع لهم واحد لا فينيتر وغيبان ليه انهم غاديين بهم لديك لو باين دو تولون، يعني سو لا بلوي، يعني كاين الشعل الجاد وما عدير لهم هذوك لو فيراج وسادينهم على ايديهم على لي بيي ديالهم. ودونك هنايا غيبقى يشوف هذاك المنظر كوم ان سبيكتاكل. il préfère plutôt la mort que les travaux forcés. دونك غيبدي يفضل انه يموت على انه يدير هاد لي travaux forcés. حيت هو قبل كان كيقول انه travaux forcés حسن ليه من لا مور، دابا هنا اش غادي نلقاو قلب لي زيدي ديالو. دونك il va préférer la mort que les travaux forcés. دونك غنلقاو une autre acceptation ديال هاد لا كونداناسيون ا مور من بعد في الشابيتر 3. il a accepté le verdict. انا في الشابيتر 14 la même chose, il a accepté son verdict plutôt قلنا que les travaux forcés. chapitre 15. pour finir inchallah هاد la séance هادي اللي مجموعين فيها في هاد لو لايف. le prisonnier est dans sa cellule. Donc, je répète, le prisonnier est dans sa cellule. Il avait senti un peu de liberté dans l'infirmerie, mais voilà qu'il est repris par l'idée de la mort, qu'il pense à s'évader. Donc, le prisonnier est dans sa cellule. Il est dans la cellule ديالو. Il avait senti un peu de liberté. يعني حس بشوية كما كنقولوا ديال liberté. فين؟ في l'infirmerie. Donc, فاش كان في الشابيتر 14 في l'infirmerie حيت تما بلاصه اخرى كاينه اون في كي شونتي وهاد لي شوز كاملين اللي نعاود كيما كنقولوا نركز عليهم نعاود ثاني من بعد. دونك هاد لي شوز كاملين شنو غادي يعطيونا اون فان دو كونت؟ دونك تعطينا اون اوتر ايدي اللي غادي تجي عاود ثاني، وهي ليدي اللي عندها علاقه كيما كنقولوا بلا مور. دونك اللي غتخليه انه يفكر فاش في ليفازي. دونك غيفكر فاش؟ غيفكر في الهروب. دونك في الشابيتر 15 داكشي غيولي بريزون بريك. دونك غادي يتحول لي شوز، غادي يفكر كيما كنقولوا في ليفازيون. دونك هنايا غيكون عندنا ان ريف ديفازيون. مي هاد لو ريف واش غيتحقق ولا نو غنكملو ان شاء الله في لي لايف ان شاء الله اللي غيكونوا من بعد. ونتمنى تكون لا سيونس داز مزيانه، وخليو لي كيسيون ديالكم حتى نتلاقاو اليوم ان شاء الله في ديسكورد. من الاحسن نتلاقاو مع ديك 10 ديال الليل، نتلاقاو نديسكوتيو شويه على هاد لي شوز هادو، نحاولوا نعرفوا شنو واقع هنا، نزيدو كما كنقولوا بطرافاي اكثر وحسن. والحمد لله مني عندنا بعدا هاد لي لايف وعندنا هاد لي شوز هادو اللي خلونا بعدا نكونوا قراب مع بعضياتنا. وانا غادي نخلي لو لايف اونغيستري هنايا، غادي يدوز واحد 2 جور ولا 3 يقدر انه يتمسح. غادي نحط هذاك لو لايف غيتحط سور لاشين حتى نصيفط لكم لو ليان ديالها. نجي نصيفط لكم لو ليان ديال لاشين. درت واحد لاشين يوتيوب باش تبقاو تمشيو تلقاو فيها هاد لي كور وهاد الشيء كامل. بارطاجيو هاد الشيء مع صحابكم. وهذا انا نخلي لكم لو لين، خليتو لكم في لي كومونتير حتى تدخلوا تما. ديروا لابونمون ديالكم باش يبقى يطلع لكم داك الشيء كامل. وتبارك الله عليكم، ونخليكم دابا.